«Айкай» театрысь артистъёслэн бадӟым концертсы азьын берпуметӥ дасяськонъёссы. Таӵе дыръя пыдулысь одӥг шыр но медаз пегӟы, шуысалзы калыкын. Но тужгес но тулкымъяськон мылкыдъёсыз туннэ Светлана Смагиналэн. Учкисьёссэ со творчествоезлы сӥзем ӝытэ люказ. Соин нокыӵе шекъёс луыны кулэ ӧвӧл. Со тани заслуженный артистка России, сое ведь тоже оскытыны кулэ адямиослы, просто так гинэ сётэмын ведь ӧвӧл со. Тани программа дасяськом, со ведь ваньмыз тупен-тупен, ваньзэ лэсьтыса, радызъя, калыклы возьматэм потэ, мед адӟозы шуыса. «Айкай» театр учкисьёссэ 30 арлэсь ятыр шумпоттэ ини. Нырысетӥ нуналъёсысеныз ик отын Светлана Смагина. Репетициос, концертъёс улсын ик будӥз нылыз Татьяна но. Туннэ со анаез кадь ик «Айкай» театрын. Котьку пичи дырысен ик анай-атай кадь луэме потэ вал. Атае но эктэ, анае кырӟа, соин ик, кызьы ай, кыскиз-а, мар-а, ну, ас палаз. Пичи дырысен ик ачим но кырӟасько вал, соин ик озьы ик пӧрмиз. «Айкайлэсь» котькуд концертсэ кырӟан-эктонъёсын спектакль шуыны луоз. Котькуд артист ас сяменыз яркыт аспӧртэм. «Учымы» шуыса гинэ вазисько Светлана Смагина сярысь. «Айкай» театрын ма ужа со нырысетӥ нуналыз дырысен ни. Та аръёс куспын со музъемысь шедьтэм зарни бугор кадь аслыз чеберлык шедьтӥз калык пӧлын. Сое нокинэ но сурантэм чеберлыко ассэ возе сцена вылын. Солэн яркыт чузъяськись кырӟанъёслы калыклы кельшымон, шӧмызъя валамон, сюлме пыӵамонэсь луизы. Светлана Николаевнаен туж капчи ужаны, туж мылокыдо, озьы ик туж, кызьы шуо, ӟуч сямен, ответственно туж. Ну, туж гажасько мон сое. Россиысь дано Удмуртиысь калык артисткаез гажам дунъянзэс веразы лыктэм учкисьёс но вылӥ кивалтӥсьёс. Огшокчемен но капчиен ортчиз «Айкайлэн» таиз ӝытэз, нош артистъёсты витё ини выль пумиськонъёс, выль инвисъёс. Валентина Русаева, Павел Яскин, «Иворъёс».